Төгүнне мен атым Семенова София, мен Чапандар Тосколтун бәйс классын өрнәчтәвин. Мен манна басты класс көрүнө хаҗын келбетим. Мен басты күчүзалым Давыдова Надежда Дмитриевна. Кини мейгин кыбыстыбакка дар шабар турден өрүп битте. Мен кинега олус мактанабын. Олус актабыт класс менен. Бу осколага үйрөтер учуталар нахачуйдер. Оскола бу манна үлелир үйренер оголор кыбыстыбакка наха открытай үшөй бага оголор. Растык тутажылар бардын. Бу ангыскы хылга хаңа скола киребит. Ол хаңа скола киребит белеммит. Бу оскола хаңа скола кидакпын бос сколаптын олус актыакпыт. Суоктуокпут. Онна хаңа скола кидакпытына бос сколаптын көтөрүлөр олус актыакпыт бос сколаны. Хаңа сколапты улахан хаңа болу. Мен Васильев Андрей, 11 класс өрнәчтәвин. 2-нче чаталлакка төрәбидем. Чапканда нәһәләнә тигәр. Бу сколага 2-нче 11 сыллакка басты классны өрнәчтән кибидем. Бастыгы халаячым Нехаркова Антонина Дмитриевна. Вот начальный класска кине бедене әлбәк болбуп бутыгар. Үшүндүкин жеттен үйрөк көтөрүүчү гынан хайыннаран бедене бехес класскалар тахарбыта. Антон бехес класс буда кибипетен канна хаңа учтал бутыгар Васильева Александра Константиновна бедене олбыта. Кине хакиремет, үйренемет, жаллахтук, капсетемет, товарыстамын пыт, әлбәк хаңа учуталамы пыт, предметтамы пыт. Вот, оти курдук 11 класскалла бу бәйм хоғатақ кәлін тұрабын. Одноклассниктарым бары 9 кәйінтен оге тұттарым баран барбыттара. Бу бәйм 11 класска білігін егені тұттарары білімнен аваға хаджабын. Учталлар бар, тоқ бар, үйрепет учталар бар, предметтерім учталарыгар, начальный классым учталарыгар, руководтар бар, барыгытыгар этетик истинник ағаддалибін.